Tala kuliah kelare lagre ko enekan Okoya pejapa akan hare dayage Nokoya pejapa akan hare dayage Abello. Tala kuliah kelare lagre ko enekan Okoya pejapa akan hare dayage Okoya pejapa akan hare dayage Ene nyonan badai ge sere nyonan badai ge Gidire na minatinya okoy hemetin Gidire na minatinya okoy hemetin Sede selo. Abello. Kede. Ene honanya badai sere honanya badai gidra na minatiya okoy hemetin gidra na minatiya okoy hemetin Ang kagustuhan ko nga tagi. Tala kuliah kelare lagre ko enekan Nokoya pejapa akan hare dayage Nokoya pejapa akan hare dayage Tala kuliah klare ragre ko enekan okoya pejapa akan hare dayage okoya pejapa akan hare dayage Ene nyonan badai ge sere nyonan badai ge